Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lolemba pa 1 December 2025 mu nyengo imeneyi ya Advent. Tangoyamba dzuloli nali loyamba la mulungu wa Advent, motero yuno ndi wikiso yoyamba ya Advent. Ndi nthawi yapadera imene Ambuye Mulungu akutipatsa maka pokonzekera kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu amene ali mpulumutsi wathu. Tiyeni tikhale limodzi ndi kusinkhasinkha za mawuwa. Mawu athu oyamba achokera m'buku la profeta Yesaya. Yesaya mutu 4 kuyambira ndime ya 2 kulekeza ndime ya 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi achikondi kulemeka kuchokera ku St. Martin de Porres, Dedza Parish, mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 8 kuyambira ndime ya 5 kulekeza ndime ya 11. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Queen of Heaven, Sharp Valley Parish, mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la profeti Yesaya. Tsiku limenelo chauta adzaphukitsa nthambi yake imene idzakhala yokongola ndi yaulemerero. Ndipo chipatso cha m'dziko la Israeli chidzawanyaditsa ndi kuwapatsa ulemerero onse otsalira. Tsono otsalira ku Ziyoni amene Mulungu wawasankha kuti akhale ndi moyo ku Yerusalemu adzatchedwa oyera. Pamenepo Ambuye adzakhala atasambitsa akazi a ku Ziyoni ndi kuchotsa zonyansa zawo, ndipo adzakhala atatsuka magazi amene adakhetsedwa mu Yerusalemu. Adzachita zimenezi ndi mpweya woweruza ndi woyeretsa ndi moto. Tsono masana chauta adzayika mtambo ndi utsi kuzungulira phiri lonse la Ziyoni, pamwamba pa anthu ake. Usiku adzayika malawi a moto owala. Pamwamba pa zonse padzakhala ulemerero wa chauta. Ulemerero wake udzakhala mthunzi othawiramo kutentha kwa masana, udzakhala malo opeweramo mphepo ndowusiramo mvula. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu mthenga woyera mungadalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo pamene Yesu ankalowa m'mudzi wa Kaperenawo, mkulu wina olamulira gulu la asilikali 100 a Chiroma adadza kwa iye. Adampempha kuti, Ambuye, wantchito wanga aligone ku nyumbako, sakutha kuyenda, ndipo akumva kupweteka kwambiri. Yesu adamuwuza kuti, chabwino ndibwera kudzamchiritsa. Koma mkulu uja adati, Ambuye, sindili woyenera kuti inu nkulowa m'nyumba mwanga. Mungonena mawu okha, ndipo wantchito wangayo achira. Inetu ndili ndi akuluakulu ondilamulira, komanso ndili ndi asilikali amene ineyo ndimawalamulira. Ndimati ndikawuza wina kuti, pita, amapitadi. Ndikawuzanso wina kuti, bwera, amabweradi. Ndipo ndikawuza kapolo wanga kuti chita chakuti, amachitadi. Yesu atamva zimenezi adachita chidwi, ndipo adawuza anthu amene ankamutsata kuti, kunena zoona, ngakhale pakati pa Israeli sindidapeza chikhulupiriro chotere. Ndithu ndikunenetsa kuti ambiri adzabwera kuchokera ku uvuma ndi ku zambwe nadzakhala nawo pa phwando mu ufumu wakumwamba pamodzi ndi Abrahamu, Isaki
ndi Yakobo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mwaukoma mtima kwa Ambuye Mulungu watipatsanso nyengo ino ya Adventi, nthawi yakudzikonzekeretsa kubwera kwa Ambuye mpulumutsi wathu, ndipo dzulo la Mulungu timasinkhasinkha za tanthauzo limeneli la Adventi, komanso zochitika potengera milungu 4 imene tikhale tikuyenda mu nthawi imeneyi. Ndipo timauzana ndi kukumbutsa kunena kuti milungu iwiri yoyambirira ya Adventi timakhala tikusinkhasinkha za mathelo a dziko lapansi, kubwera kwa Yesu Khristu, mathelo a moyo uno. Pamene milungu ina iwiri yotsala kutsogoloko timasinkhasinkha tsopano za kubwera kwa Yesu Khristu pa Krismasi. Lero pamene tili mu sabata imene yoyamba ya Adventi, ndoti mawu athu onse mulungu umenewu akhala kusinkhasinkha kwambiri zedi za mathelo a dziko lino lapansi kapena mathelo a moyo wathu, kubwera kwa Ambuye athu manda Ambuye athu mu nthawi imene ili nkudza yoyikika. Ndipo m'mawu athuwa onse awiri woyamba komanso mthenga wabwino pali zinthu zingapo komanso maka chiphunzitso chimodzi chimene atitsimikizira: ulipo moyo wina ukatha umoyo uno. Kwambiri muthenga uja ngati timamvetsera bwino lomwe anena kunena kuti ndithu ndikunenetsa kuti ambiri adzabwera kuchokera kuvuma ndi kuzambwe nadzakhala nawo paphwando mu ufumu wakumwamba pamodzi ndi Abrahamu, Isaki komanso Yakobo. Komanso tikapita m'mawu oyamba aja mwatulukanso chichewa kapena mawu amene amanena kuti tsono otsalira ku Ziyoni amene Mulungu wawasankha kuti akhale ndi moyo ku Yerusalemu adzatchedwa oyera. Pamenepo Ambuye adzakhala atasambitsa akazi a ku Ziyoni ndi kuchotsa zonyansa zawo, ndipo adzakhala atatsuka magazi amene adakhetsedwa ku Yerusalemu. Abale okondeka, ndi nthawi ya mtengo wapatali, nthawi yabwino kwambiri kwa ife tonse, pamene atitsimikizira kuti chipulumutso chilipo, umoyo wina ulipo ukatha umoyo uno. Ndipo kwa awo amene apeza kuyanja pamaso pa Ambuye Mulungu atayeretsedwa ndi mpweya woweruza ndi woyeretsa ndi moto, anthu amenewa adzasangalala limodzi ndi Ambuye Mulungu. Mpaka timakhala tikumanenanso kuti Mulungu wathu ndi Mulungu wa anthu amoyo, osati Mulungu wa anthu akufa, mpaka kutitchuliranso kuti Mulungu wa Abrahamu, Isaki komanso Yakobo. Tikuphunzira chitsimikizo chimenechi kuti inde pamene tikusinkhasinkha za mathelo a moyo wathu tizindikire ulipo moyo wina titachita bwino pano pa dziko lapansi. Motithandizira tsopano ndi nkhani imene kutibweretserano mbali ina ya moyo wathu, maka polingalira zintchito zimene timakhala tili nazo tikuchita, maudindo amene ife tonse Mulungu amatisungitsa natipatsa. Ndi uyuto wamkulu wa asilikali amene akubwera pamaso pa Yesu Khristu mopempha chonde thandizeni, wantchito wanga sali bwino ayi, chonde thandizeni tichitireni chifundo. Ndipo mukukambira kwa nkhani imeneyi ija pamene Khristu akuvomera kuti inde ndikubwera kudzamucheretsa, munthu uja safuna mutayira nthawi Khristu ayi, akuyamba kusonyeza tsopano kuperedwa kake pamaso pa iye atazindikira ukolo wa Mulungu. Akusonyeza tsopano kuperedwa kumene kuli mwa iye, ndipo akudziulula pamaso pa Khristu. Ndiponso pana kutipatsa mawu amene timakhala tikuyankhula nthawi ndi nthawi pamwambo wa nsembe ya misa: sindili woyenera, ingonena mawuwo wantchito wanga achira, mtima wanga udzachira. Akutipatsa mawu amenewa mkulu ameneyo. Nimafuna tiphunzire koyamba kuchokera kwa mkuluyu pa zimene adachita mu moyo odzichepetsa. Mutchalitchi mwathu muno tili nawo abale, tili nawo anthu amene ali m'maudindo osiyanasiyana m'boma.
Komanso m'dziko mwathu muno akhristu athu omwe ali ndi maudindonso osiyanasiyana. Timafuna titsimikizirane pano kunena kuti angakhale titakhala ndi mphamvu zotani olo udindo otani, tisadzazisiye pa level imodzi ndi Khristu kapena ndi Mulungu. Angakhale titakhala ndi mphamvu zotani olo udindo otani wa mdziko kana mu chechi mmene, tisadzazisiye pa mulingo umodzi ndi Ambuye Mulungu. Ndipo kachiwiri tiyeneranso kuzindikira kwambiri kunena kuti pakuti udindo ndi ntchito zimene timakhala nazo ndi mphatso zochokera kwa Ambuye Mulungu, tisamaone ngati excuse yosapitirira ku church, yosakhulupirira Mulungu pakuti ife tili busy ndi maudindo athu omwewa amene Mulungu wangotisungitsa. Zimakhala zinthu zopatsa chidwi kwambiri tikaona anthu amene ali m'maudindo akuluakulu mdziko, anthu amene maudindo akuluakulu mu mpingo, akulimbikira ndi kujijirika ndi za Mulungu. Zimapatsa chidwi, zimapereka chiyembekezo, ndipo zimatichitira ife tomwe ubwino waukulu zedi. Tilimbikitsana tonse amene tili maudindo mu mpingo maso mdziko. Please, tidzizindikira kuli Mulungu kunja kuno, ndipo tiope Mulungu yemweyo pa china chilichonse chimene tifuna kukwaniritsa. Ndipo mazimene ife zikutithobwa mmoyo wathu, tizithamanga pa Mulungu yemweyo ndi kukamugwadira ndi kumpempha. Ndipo tivomereze osabwera pamaso pa Ambuye Mulungu ndi mphamvu zathu kapena ukulu wathu kapena udindo wathu. Dzichepetseni. Pakudzichepetsa mumakhala mukuvomereza kunena kuti Ambuye Mulungu akuthandizireni mmoyo wanu. Mpaka Khristu chakunenetseratu ndi kubwera ndidzamuchiritsa, kutitsimikiziranso. Nthawi yonse imene tipemphera kwa Ambuye Mulungu wathu, Iye amamva mapemphero athu. Tizikhulupirira Mulungu nthawi yonse, tizidalira Ambuye Mulungu nthawi zonse. Zimene amatipatsa zisakhale chipsinjo chokumananso ndi Ambuye Mulungu, koma zitiyandikitsa kwambiri ndi Mulungu yemweyo, kuti pakutha pa zonse tizathe kuchita bwino lomwe. Komanso tizaganizira anthu ena onse amene atizungulira, kandi antchito athu amene, kandi ena aliwonse mamayina amene tili nawo amene amatithandizira pa ntchito izi. Umunthu udzititsogolera, tisangogwiritsitsa mphamvu ndi udindo uja. Umunthu udzititsogolera. Wavutika wantchito wanga, wavutika mayina, ndikhale ndi umunthu wakumuthandizira. Please, maudindo ndi mphamvu zimene nazo zitiyandikitse ndi Mulungu. Mulungu atithandize ife tonse pa tsiku la lero kuzindikira chinthu chimenechi, zimene atipatsa nzoti zithandizire kukhala pafupi ndi Mulungu yemweyo. Amen.